sobre el funcionamiento de las chimeneas G45. Es una chimenea que tiene en su control botón de encendido, botón de apagado y 4 niveles de llama. Entonces con este nos da el inicio del fuego. Ella siempre inicia en su máximo nivel de llama y ya después con el de menos vamos bajando los niveles de llama, y el botón